Maya, pagat panapon po, kaya kayungan. Kambera po ring sarili tamong kayadwanan. Pakyabe talaking kaya katamong panalangin, ding makatuking intensyones. Para ka ring mag-birthday, Father Norman Bitug, Ernie Tipa, Alan Jan Lapira, Krista Zia Duya, Speedy Recovery, Father Reynaldo de la Cruz, Father Francis Dizon. Special Intention, Rosita Tayag de Castro. Good Health, Ernie Tipa. Para ka rin kaladwadari, Father Herwin. Domingo Senior, Aurora, Reynaldo, Quirino, Olive, Oscar, Sila Joy, 9 days, Bienvenido, Dolores, Trinidad, Jose Celestino, 40 days, Leandro, Benito, at ding sa Blancaladwagin Purgatorio, lalong-lalo na puret ang alang makaga nakakarela. Makyabeta mo po kindalita pamuklat. Kinagyan ng impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Isukristo, ang lugudan ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan. At keka antimurin. Maya pagat panapon po. Maya pagat panapon po amo. At payari na naman iting kadwa ng Aldo ng ordinary time. Ang kulay green. At batang matampang abiyabeng ganap kaniting kapag masusyan, amin ang tadapa mo at pagsisyan, ding kasalanan tamo, tanyaran tapa mo yung dunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo mi paradaka ban pakayapan ding sisisi, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo dinatangka banausan ding pagpikasala, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Manigapu ka para kaya kami, dani ng walang lingip pa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ing anak mo, tinggap na ing keking kasakitan, bani turo na kaya kaming kaya pa ning kapibabatan, king makataong kapanandaman. Pakiramdaman mo ring panalangin na darawon mi, para ka ring masakit ming kapatad. At alasas dasana ring sablang magdusa, king sakit, kapanandaman o kasakitan, ing may pili lang maging banal. At abalo, ing makayugnela kang Kristo,
king kayang pamagdusa, para king kaligtasan ng yato. Kaya ang mabibiya at magari kambemo, aning banal espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amalo ning Ginoo. Pamamasang ibot, king sulat karing Hebreyo. Enepe pailalam ning Diyos karing anghel, ban manoknangan king bayong yatong malapit ng datang. Ing yatong kikatamong ngining pisasabyan. Bakus antimo ing masasabi, king metong ng dake ning kasulatan. Nanuya ing tao o Diyos, bameng ganakan. O ing anak ning tao, bameping ingatan. King ditak apanahon, gewameng mababang bagya, karing anghel. Dapat, pitunganan meng ligaya at dangalan, ama nga intulid, king metong ngayari. At gewameng talapanibala, king sablang bagi. Inyang in Diyos, gewaneng talapanibala king sabla, ing tao, ing sabla pe pasakop na kiyo. King kasalukuyan, etaya pa akakit sasakop king sablang bagi, ing tao. Dapat ingakakit tamo, ya Jesus, aki sinaguling panahon, may gawang mababang ditak kesa karing anghel. Ngini akakit tayang makakorona king ligaya at dangalan, uli na ning kamatayan, adelana na. Kaburianan nin Diyos, king takman niyang kamatayan, Jesus, para kay katamungan. Karampatan mong tutu, king in Diyos alina lang, at papanatili king sabla, inggawa niyang ganap, Jesus. King kapamilatan ing kasakitan, ban adala na ring dakal, ng anak, king pamakirake king kiyang ligaya. Jesus, yang panibatan ning karelang kaligtasan. Ing pabanal karing tao, ya Jesus. Ya ang poding taong pabanalana, metong lamo. Inya enelapi karine ausan kapatad, ding tao. Antikeni ing sinabi na, isalitake ilagyumo karing kanakong kapatad. Dalit kong kapuryan kaya ka, kingarapan daring sablang taong makatipon. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Binyemo king kekang anak, ingupaya, babo ning sablamong lelangan. Binyemo king kirang anak, ingupaya babo ning sablamong lelangan. O Ginoo, ake kaming Ginoo, sakdalya kamalan ilagyo mo, king mabilog ayato. Nanuya ing tao, ba't kaya kayang gaganakan? Nanuya pin ing tao, ba't kaya kayang pagmalasakitan? Binyemo king kirang anak, ingupaya babo ning sablamong lelangan. Makanyan man lelangan meng halos kapante mo, pitunganan meng kamalan ampong ligaya. Kaya mo penibala, ing sablang dapat mo. Lalam ng upaya, pepasakop mo, ing sabla-sabla. Binyemo king kirang anak, ingupaya babo ning sablamong lelangan. Ding tupo at baka, pati animal ang mga liyap, ayop atasan king danuman, ating sablang kakawe, king kayat
king kadayat malatan. Binyemo kingkerang anak ingupaya baboning sablamong lelangan. Parangalantaya po yung maya pabalita. Ding kautusan ing Ginoo matulid la, nino man ing tupad, tula ing kamtan na. Ding utos ning Ginoo ustula, babelang sala karing mata. Ginoo mantabi kay kayo, At keka ang timurin. pamamasa aking may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Ni Jesus sa ding kayang alagad, mintala Kapernaum, at kabukasan, aldoning sabat kanita, linubi Jesus king sinagoga, at tinuruya ka rin. Pigmulalandering tao, uling king pamanuro na karela, tinuruyang mipmong kayo pa yan. Ere kalupa ring eskriba. Kabudabud linubya king sinagoga, ing metong lalaking alip na naning marok ay espiritu. Kukulisak ya nga na, nanong pakialam mo kay kami, Jesus ting Nazaret? Minta ka, Keti, ba mo kaming lipulan? Balo ko nung ninuhi ka. Ika, ing banalame ni Batan King Diyos. Dapat sabihan na ng Jesus, ing marok kay espiritu, nga na, tahimik ka, dual ka kaya. Pepagalgalanin ng marawak kay espiritu ing tao, at kukulisak yang linwal kaya. May nga pamulala ring sabla, inya nga rang nipapangutang, nano iti, ngayon itapa din damyan. Agyon ang utusan, pati na ring marawak kay espiritu, at maminto na laman kaya. At mabilis may kalat king mabilog a Galilea, ing balita tungkol kang Jesus. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king homilya. Magandang takip silin po sa lahat. Takip silin. Yan. Kaganda po ng first reading, no? Actually po sa aming prayer book, kasama ito sa mga panalangin naming mga salmo. What is man that you mind of him, that you remember him? Nano yung tao o Diyos, baming ganakan. O inganak ning tao, bameping ingatan. King kita kapanahon, kaya maming mababang bagya ka ring anghel. Tayo po, no? Medyo mas, kung mayroong hierarchy yung mga beings, no? Matas lang ng konti sa atin daw ang kapangyarihan ng mga anghel. Pero ganun man, ang taong ito ay pinutong mo sa kanya ang ligaya at dangalan na nangangatwiran lang sa isang hari. At ginawa mo siyang tagapamahala ng sablang bagay. No? Ang ganda po ng reflection nito. Sa bagay, kung titig niyo po yung mundo, o nga naman, sino bang hari sa mundo kundi ang tao? Hindi yung mga hayop. Kahit po nung panahon siguro ng mga dinosaurs na malalaki, na tao pa rin ang mas nangangibabaw kaysa sa mga dinosaur kahit gaano sila kalaki. Kasi ang tao lang ang may kakayahang mag-isip, na may emosyon, na may kakayahang magmahal, may kakayahang pwedeng magtulong-tulungan, no?
magbuklod-buklod. Kaya napakaganda po nitong from the letter to the Hebrew. Kaya para sinasabi nito, kaya hindi man tayo dapat maglaban-laban. Tayong lahat na nilikha ng Diyos para pamahalan ng daigdig, kundi magtulong-tulong. Hindi natin kalaban ang isa't isa. Ano yung common enemy natin? Dito po sa ating ebanghelyo, ay yung masamang espiritu na pwedeng maglinlang sa atin. Ang masamang espiritu na pwedeng manokso sa atin. Ang masamang espiritu na pwedeng mag-impluensya sa ating gumawa ng kalokohan, kasamaan, humiwalay sa kalooban ng Diyos. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, kung mapapansin natin, ang isa sa ginawa ng Panginoon, pero sa magturo, magpagaling, magtaboy ng masamang espiritu. Kasi ang masamang espiritu, tatali ng tao. Tinatali ang tao para gumawa ng kabutihan. Kaya sa panahon pong ito sana yung maging mas maliwanag sa atin. Sa mundong ibabaw, hindi natin dapat labanan ng isa't isa. Sana makita natin, we just have one common enemy, ang kasamaan. At maging alisto tayo kung kailan tayo ginagamit at nagagamit tayo sa kasamaan. At nagagamit lang tayo ng masamang espiritu. At dito po kailangan ng discernment, ika nga. Kailangan natin na tayo dikit at malapit sa Diyos para kagad nating madistinguish ang masama sa tama, ang kabutihan sa baluktot. Kasi nga po, pwedeng linlangan tayo ng masamang espiritu na ang mabuti papakita niyang baluktot. At lalokohin tayo na ang baluktot ay ang siyang ipapakita niyang tama. Kaya yun ang dapat alisto tayo. Dapat handa tayo para i-distinguish, makita ang pagkakaiba. At tayo manindigan at tumayo para sa kabutihan lamang. Itaboy ang anumang kasamaan, anumang baluktot. Si St. Peter po, ang sulat kay San Pedro, yung nagsasabi rin na dapat alisto tayo. Kasi sabi niya, ang masamang espiritu ay parang leon na handang lamunin tayo. Kaya dapat aware tayo sa ganon. Nandyan lagi ang masamang espiritu na parang leon na gusto tayong lamunin. And let us ask the grace of our Lord Jesus Christ to give us the strength to always combat evil and to reject it at all times. Amen. Magsitay na po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon na sa laking pagmamahal niya sa atin, tayong ginawa niyang tagapamahala itong magandang mundong kanyang nilikha. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, kalagan mo kami king upaya ning marok ay espiritu. Ginoo, kalagan mo king upaya ning marok ay espiritu. Para ka ring sablang tatalan upaya, magtagumpela sana, babaw din puso, ring karelang sasakupan, kapamilatan ding sapilitan akautusan, nunia kapamilatan ing pamanyuyong bipmunlugod karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo king upaya ning marok ay espiritu. Para ka ring alipnan ning marok akaugalyan, itimawa ano sana ning grasya ning Diyos, kambening sarili rang personal apamagmalasakit, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, kalagan mo king upaya ning marok ay espiritu.
para ka ring sablang tao. Tanggapan da sana ing karelang makataong ketasan at ibuklat ing karelang puso king Espiritu ng Diyos. Bayo la marap king tauling pamanukom, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kay king upaya ning maro kay Espiritu. Para kay katamungan, akam tanta sana ing pamisip ng Kristo, ban kanita ayatulan tamo, ing sabla, agpangking tunay ng ulaga, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, kalagan mo kay king upaya ning maro kay Espiritu. Ngini adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. Ulubos may ipahing Diyos, ning sala ning kekang katutuan, antabianan na kami, king dala ng Kristo. Ding sablang tutuki kaya, isakwil da sana yung nanumang makasalangsang king Ebanghelyo. At parati lang makasadyang maminto kaya, amagsalitang mipmong kayo pa yan. Iting na doon mi, milata mo ring Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Kinggamat mi daralami aining kekeng sarili baboning altar ni Gemi papanalan mo sa dwani palang panila pagisnawami palang isipan at taptan balang kapurian at kapagnasan balang lugod at pagaman kinggamat mi daralami aining kekeng sarili baboning altar ni Bemi papanalan mo sa dwani. Manalangin kay pakamalang kapatad, banti kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo, itindawon karinggamat mo. King kapuri at igaligaya ning kayang lagyo, king kay katamong ikasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, in lugod mo, ang tabayan na sanang balang pinandit ning biyemi. Tanggapan mo sa ring panalangin at ayon na darawon mi, para ka ring masakit ming kapatad. Ibalik mo sana yung karelang kalusugan na katawan at alilan mong tula yung karelang kaligaligan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay ka antimuri, yat nayo rin puso yo. makayat nalong king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tama. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa Diyos king alanganggad lubos mayupaya. King kaya kang pamaglingap at kaya pa na pinubluban lelangan ming tao ban mga siwa king sabla king pakemong itulid meng lubos ing tao. Pepaintulot mong dumalan niyang kasakitan uling gilutan na ka king pamikasala na dapat paulining kaya kang pakalulu. Sepon mo nemang magbalik lub kaya ka kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita, kamberi sablang koro, ding angeles karimbanwa, daralit mi ingke kang ligaya, laing makyabe ke kingalang tuknang dang pamamie kapurian ke ka, at ngaming sasabi,
Banal, banal, banal niya yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuya yung banwa at yung yato, king kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yung Daratang king lagi rin Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa betingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayami daw kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuaning tinape at pasalamat siya kaya ka. Piraso at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiya ang kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bayi talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayat, para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ginutala pagligtas niyato, king kapamilatan ni krus mo, at pangasuping metye mo, kinabos mo Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyabi ng mebiya ning anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban beganapya king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ating sablang pari. Gana ka muna naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, ating sablang may yango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Banal Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahan tala pangabos at mibog kibalan turu nga tamang yaning mangangas manalangin. Ibpami at chokabanwa misamban niya lagyo mo datang ke kaming kayarian mo may pamintuan ning loob mo ketisulip antibanwa ing kakanan mi king Aldoldo ibiye mo ke kami king Aldo ngeni ampon ipatawad mo ke kami Salam ni Keka. anting pamamatawad mi, karing mi kasada kaya kami. Mangyamo kaya paisaw kintokso, nanoy ikabos mo kami, kisablang ikabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panabon mi, bang king kasaw paning kaya kang pakadudu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos.
Uling kekay kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggamang king alanganga. O Ginuming Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nang laban mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana kapilan man kay At kayo. keka timuri. Yan pang tahingining waganing kapayapan, king metong at metong kapayapan, kakaingan. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng iyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng iyato, ibigay mo kay kami kapayapan. Yung kordero ng Diyos, na milalakoking kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king ngapunan ng kordero. Ginoo, Ay, kumatampang tanggap kaya ka. ka. Dapat ikas niya yung naman mo, kumayag na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king giapi kalumo ke kami. Pamangan mi aldo pabimungan. Tuknangan mi malan mi nganumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pagkamal mo't pamaningan. Salamat po, salamat po. Paliningal do at timlalaning bulan. Tiyok ni ngangin at kanta daring ayun. Salading patwining pengi, tatait ka rin maglakpe. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat kinugod mo at lingap. Salamat king pagkamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapat, pauli na ning yening pinandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana ipaintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata.
Itamongan po. O Diyos sa ipami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karing dakala tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang miyang unabi. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaw, karing karetang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patukunangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyayang pong magari kambe mo, king kami atunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. Emo sana pisawili ng aklismikeka, king kagulanan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, sao ning makatao ming kinan, ipakit mo karing masakit ming kapatad, ing upaya na ning malugod mong pamaningat. Kingke kang ganaka, pakayapan mula, at ibalik kingke kang iglesia. Tiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo. At keka ang timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paingtutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kay katang kapag masusyan, niya meta ng iniking lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat kay Diyos. Iras na umilinyagan, ipamiguan itangan, bendisyon Diyos lawit nuwan, ipatayang babakalan. Amanu apakangalan, amanu pangikasalan, o saling karalumduman, yaing kekang paniwalan. Dakal pong salamat at bengin ng Diyos, kaya kaingan maraming pong salamat. Magandang gabi. Mimingats kaingan po, mimingats.